Karbianglong Presbyterian Church Synod Keparlo Nijang Karbianglong Amri Havar Presbyterian Church Birsingki Amondoli kedamtang ningkan pharu krisir kebra thli kebra nar keba ningkan pen pining surihini ra inkoira ke thoma ningkan an arna mahir jume hedung pen ajok ningkan trok si kebra pho mate Platinum Jubilee talon pon long tanglo labangso Jubilee katalon long mondulia pe umpanaya mondulia sarpen chenglok mondulia hemari lapen kethe kedinga tumtame ongdung chitong dunsi alira cham pidu Lason thak si Karbianglong Synod Moderator Reverend Kelvin Teron Penchenglong Executive Secretary Lapen Prek Jam Longria Pastor Reverend Brensley Timong Reverend Dubious Amsi Reverend Raystarde Rampiet Reverend Arjon Hangcho Reverend Albert Teron Lapen ki kaprek amondoli pen kewang mondolia saratum ongdung chetong dunsi alira cham pidunsi Platinum Jubilee ajaimek mesen pen pichun longlong Ulukuchi pen hemari rongphar Karbianglong live